Ya, kéngkén sih maksud iban ya. Adi kéto gati aja awak ya. Nah, sing kéngkén. Inggih kaping ajengan. Kaping ajeng. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mogi setata kenak nyama braya mriki ring Negara. Jaten, jaten tiang tut saja dadi nak Negara uling pidan saja tiang. Utaen ngelah tunangan uli Negara. Lung tiban matunangan, biar sing matakon oraha masih. Lung tiban matunangan, tapi sing payu makurena awak. Tau-tau tunangan awak nak bu ngelah kurena masih. Yang kena nyuang. Wah, bu nganggur uli kangen tret, teka di rambutan siwi. Ijo aden. Ijo aden. Oh, rambut siwi aden. Singgah meli nasi awak riko. Suud ngaturang bakti Ratu Betara saking Lingga mriki ring wayangan mriki ring linggih rambut siwi, tiang pacang wentenan hiburan mangkin ritatkala wanti warsa piodalan jagat Jembrana, kata. Sane kaping 122, mogi slamet rahayu kenak lucu tiang benjep riko. Begitu meli nasi awak. Bu, kaden wortel tau-tau kunyit maglenteng. Tu bakat pakpak. Kadang jani gigin awak kuning. Marut ke sisi aduh nang ngurahe, Pak. Adi kuning gigi, ini bu madan gigi emas. Banyak serema bedek ya. Ini gigi emas jaten. Tapi adi jelek bon kah bapak. Kunyit bon. Oh, kunyit bon jaten. Kengken cara ngilang banyak ilang kuning, Pak. Oke, ini cara apa aluk, Pak? Paras anggo, Pak. Sing man paras bias, dadi aku ben mencampur semen dek dek. Semakin enggal ilang, Pak. Ilang kuning nih, sing enggal ilang gigin, Pak. Nyak awak. Termasuk awak belog apa duweg tadi? Artinya awak menurut tadi. Gosok, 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 terkediki. Campur gosok, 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 gosok. Begitu sakit basang awak. Nyongko 2 jam sing nyak pesu. Tau-tau semen bias pun dadi, pun dadi batako mirip di tengah basah, yo. Itu nasib dia, deh. Nah, tapi itu bukan alasan awak sampai di sini, ya syukurlah bisa tampil di ajeng Ida Dane yang terhormat Wurdaning Jagat Bapak Bupati. Satu-satunya negara yang dipimpin oleh seorang bupati adalah negara Jembrana di dunia. Luar biasa keunikan Kabupaten Jembrana. Dados tepuk tangan dumun, ngiring. Nah, tepuk tangan paling meriah pang dingeh kantun di Banyuwangi, kengken cara. Lo, tepuk tangan jangan dianggap remeh niki, bermanfaat untuk kesehatan ya, Den. Tepuk tangan kita berarti bergerak olahraga, mengolahragakan kita semua, diri kita. Tepuk tangan misi gedé dalam keadaan happy, bahagia, berarti pikiran kita tidak ada beban. Itu akan mengurangi, apa namanya, pikiran yang mumet. Otomatis yang salbo nyidang tepuk tangan misi gedé, nak sehat badan dia. Itu demen dia. Salah satu keunikan lagi di Jembrana, kita punya budaya mekepung. Alihi di dunia sing ada buen kecuali satu-satunya di Jembrana. Berbanggalah menjadi masyarakat Jembrana. Alih kanti ke Ethiopia sing ada nak mekepung. Paling-paling ada nak kelaparan itu. Jembrana sing tahu awak ningeh ada nak kelaparan di Jembrana sing ada. Itu kehebatan Jembrana. Ada jegog. Dung, dung, ding, ding, dung, dung, ding, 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 dung, dung, ding, ding, dung, dung, dong, ding, dung, dung, ding, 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 dung, dung, dong, dong, ding, ding, dung, dung, dung. Ane paling takuti awak nepak jegog, ane bagian celuluk tuh. Aduh, ini nomor 2 celuluk ada yang, wuh. Lek, lek, luk, lak, lek, lek, lak, lek, luk, lak, lek, lek, lak, luk, luk, lek, lek, luk, luk, lek, lek, luk, luk, lek, lek, lak, luk, luk, lek, lek, luk, luk, lek, lek, luk, luk, lek, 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 luk, luk, lek, lek, luk, luk, lek, lek, luk, lek, luk, luk, lek, lek, luk, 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 luk. Mani pang ada gebrakan Bapak Bupati, Trisandya sama-sama diiringi dengan jegog. Om burung buasa, tasawi terwarinya. Babar Gauri Wasoyo. Om Santi, Santi, Santi. Unik nyaden ya tuh. Jembrano adu pida anu oto dia lucu saja nih. Enten nak megandengan. Nak megandengan dia ningan-ningan iki. Nak megandengan. Begitu angina koné ané megandeng. Wih, ban ngentut. Adi angina butuh awak. Ané ngandeng saut. Awak sing nawanga, wih, jet. Baru ngentut tuh kadén porno, lamun sing nyak ngentut berarti nak sing sehat kembali tuh. Kan di rumah sakit operasi banyak ngentut. Bu, pret, ah, bu, boleh mau. Hati bu pret. Itu lancar hati peredaran angin di dalam tubuh. Apa sih bedek ora buat ya? Kina luar biasa acara maju wit 15 menit. Sing man berpikir jadian awak. Misalnya tumben khususnya malu awak ini ngejar ganti awak ya. Biasa nomor 2, nomor 3 gitu. Nomor 1 khusus masih honornya patuh nasi kengkeng. Maluna pemedek pesu, maluna suwur, dorena pesu. Nu ya ben, gitu. Dorena pesu. Yang yakin ngajak dadong main, aku mikirnya mati ganti dadong. Tapi buan hidup kelebit, lebih angkiha. Nah, ajak masih main, Bang Anu Kecunduk, mari sareng Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, masyarakat Negara Jembrano, kita tetap selalu bersatu, pekedek kenyung setiap ulang tahun, astungkara tiang manundangan, gitu. Wah, ada pengolas yang bawa ngibur masyarakat Negara, nah, mugi-mugi pangati pangkerebelah, ya. Pangidang yang nyujuk ang yang apa, wah. Pangidang yang ada modal, badi angolkan berdagang di kebun raya baru nih, Jembrano luar biasa. Dong, gua mati ya. Dadong nak ngubuh kuluk, kuluk pikir ajak dadong. Kéné abot dadong. Lé, adi terus ngetel pos kuluk awak, Lé. Kéngkén to ada. Oh, gampang to, Dong. Kuluk ngetel posné karena ya sing bisa makecuh to, Dong. Lamun ya bisa makecuh, sing baak adi ngetel pos. Oké, to siap nak mau bubuhan iki. Pokoknya cinta binatang dadong iki. Itu siap ubuh, siap ngamah yé, tret, sun ngamah yé nyengenget, ngamah yé nyengenget, ngamah yé nyengenget. Kéngkén jadén siap awak to, Lé. Coba, cai mikir gitu. Adi sun ngamah yé nyengenget. Oh, anu to, Dong. Yén sun ngamah yé nyengenget, ya berpikir, sai-sai ngamah yé, adi sing taén ngenceh awak. Siap berpikir. Aja kadang udah bener gati kan. Ah, gitu. Cik, cik, cik. Ah, itu yo. Bangko, bangko, itu bangko. Usan borahe. Pebedike ngamah formalin. Ini us-usan. Dong. Adi ngenah keraras. Keraras sebut langi dalo. Dong. Bangun. Aduh. Nah, majalan-majalan dong. Do ragu-ragu mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, kéngkénang nak masan ulang tahun kodan gala awak mati. Ini kuring abénan ibu. Nah, masyarakat Negara Siri uning ngléak. Ané sakti Luh Nesti Neranjana. Pang sing aba bangké, tiang mulih buin. Niki wénten bangké matah dadong rérot. Nu anget ngiring. Pakpak bangkéné dah. Ngéngkén, ngéngkén Nyai buin bangun. Ini misi gedé polon. Di depan bapak-bapak, ibu-ibu dok.